E te iwi hoki mai anō ki te karere anei e whakapāho atu nei ki a koutou i tēnei whakataetae nui taioreore te whakataetae ā-motu mā ngā kura tuarua o te motu me te mōhio iho koia tēnei ko te rā whakamutunga te rā o ngā toa koia te rā e kīia nei ko te Mātangireia me kī te rā o ngā kapa Kua eke ki te taumata i roto i ngā rā e toru kua mahue ake nei, anei te rā e kite ai tātou ko wai te tino toa o te katoa. Ko tētahi o ngā mahi e kōrero whānuitia ana i tēnei wā tonu nei, ko te waiata ā-ringa a te kura o Te Koutu. Koirā hoki tētahi o ngā kura kua whai wāhi mai ki tēnei rā whiringa toa i te rā nei. Ko te kaupapa o tā rātou waiata ā-ringa, ko te tamāhine a te wahine rangatira anei e tū nei ki taku taha nei, Hēni Brown e mihi ana ki a koe. Hei, kia ora, tēnā koe, otirā tēnā koutou. Tātou. E hoa, e tangi tonu ana te ngākau ki tō tamāhine kua riro nei, engari koia te kaupapa o tēnei waiata ā-ringa. He tangi hoki nā te kura ki tā tāua tamāhine. Kōrero mai mō te ara i whāia e te kura, i whāia e koutou, kia tutuki ai te whakaaro koia tēnei ko te kaupapa o tēnei waiata ā-ringa. Ehara hoki tēnei i te huarahi poto, he huarahi roa, ana e haere tonu ana te huarahi nei. Ana, i roto i ngā tau e toru ināianei, ā, a Te Karere, ā, ngā pae pāpāho, ā, ngā pae papori e whāia ana i a mātou kia whakarauora anō i tēnei mea te pā harakeke. Ahakoa ngā āhuatanga o tēnei mea te mate pukupuku, ā, otirā te mate kōiwi ka mutu ngā māuiui, ā, ka pāngia e tēnā tangata, e tēnā tangata. Mō te taha ki taku tamāhine kei tēnei taha, ā, ana, ko te motu, ā, tēnei e tangi ana i ngā āhuatanga o tā Te Koutu he tākirikiri mai i ngā kōhatu, a ngā manawa kōhatu, me te aha kua māpuna mai ai wētahi roimata, ana, me he hīrere e ai tā te waiata. Ā, mōku ake, ko au te māmā, ana, ko hau tērā i te hotuhotu kau, i mua tonu i te aroaro o te motu, engari, ā, mā roto mai i tēnei āhuatanga he momo rauemi, ā, he momo, ā, kaitiaki hei whāngaia, ā, i tēnei mea a te mamae me te momori e ngau whakaroto ana i a mātou, ā, engari ki te whai whakaaro ki ngā tamariki, ā, ki ngā rangatahi nā rātou tonu tēnei waiata, ā, i, ā, te kaiako rā a Tairoa Morrison e kōrero mai ana ki a au, he wāhi whakahaumaru tēnei i ngā tai tamariki tonu, nā runga anō i te mōhio āe, koia tonu taku tamāhine, engari koia tonu tō rāua tuakana, teina, tuahine anō hoki, i roto i ngā tau, mai anō i te wā e waru ōna pakeke, tae noa ki tōna matenga, ana, tae noa mai ki nāianei. Ana, i mua tonu i tēnei, ko ahau tēnei e kitekite mai ana i a Hoani Waititi Marae, i tīmata a ia ki tērā kura tonu, nā reira ko ngā raukura aho matua anō wēnei e tangi ana i a ia, ana, e whai whakaaro ana ki te hunga i haere mai ki te uhunga me te tuku mai i ō rātou roimata i korā, ana, pēnā anō i a koe otirā, i a tātou, ko te nui o tā mātou aroha e kore pē mutu nō. Āe, kei reira ngā roimata engari kei reira tēnei mea te ora o roto i te ngākau, i roto i te manawa, mā roto mai i wēnei rangatahi e whakaatu mai ana ki a tāua ka taea te hīkoi tonu i tēnei huarahi, me te aha he pīkau pea i tēnei mea te mamae, ana, kei reira ngā tauira. Ahako, ehara nō hoki tēnei tauira o Taiiringa i te tauira nahenahe, kua tae mai ngā mate huhua o roto mai o tēnā rohe, o tēnā waka, o tēnā whānau, ana, ko tātou katoa, ko tae mai ki konei, āe, ki te mihi tonu i a rātou, engari kei reira hoki te oranga o roto, ko tātou tēnei, arā tētahi kōrero kua rongo i roto i ngā marama tata nei, ki te tiaki koe i te tikanga, ko te tikanga tonu ka tiaki tonu mai i a tātou. Ana, koira pea tētahi āhuatanga e whakahaere ana i a tātou e tangi tonu nei. Mīharo nei au ki tō kaha, ki tō kaha me tō māia e te tuahine, e hoa. Kāre he kupu hei whakaatu i te aroha nui ki a koe me, me tō whānau. Ka mutu, e tika hoki tāu, e tangi tonu ana tātou i a ia, e tangi tonu ana tātou ki a ia. Ka mutu, i kōrero koe mō te tikanga. I whāia e koe tētahi tikanga o mua. Te matenga o tō tamāhine, ka whakaaro koe ko te ingoa. Hei whai māu i a ia nei ingoa whānau me kī, kia kaua e Hēni Brown ināianei engari ko Hēni Te Mate Kōiwi. Kōrerohia mai i roto i te wā iti nei mō tēnā tikanga me te whakaaro i toko ake ai i roto i a koe kia whai koe i tērā tikanga. Āhua motuhake tonu ana tēnei nohoanga engari e mārāma ana ako haere ai tātou i roto i te ao ko tēnā ka ngaua e tēnei mea te mate. Nā reira, ki te titiro whakamuri ki wētahi tikanga, Koira tētahi, ko te tuku i tētahi ingoa, kei wareware ngā uri, āe, engari i reira hoki te tapa o taku hoa rangatira ki te ingoa o Te Riu, ā, hei whakamaharatanga ki ngā tikanga o tā mātou hanga i tētahi pukapuka whakarauora karakia, ana, i tēnei tau tonu, ā, kei te tangi apakura mātou. Nā reira, ko te tuhituhi apakura te mahi i tēnei tau, e taea te napinapi tonu mai i te wairua. Āe, kei reira ngā mahi ei. ā, o tēnei mea te tiaki i te tinana mā roto mai i te kai, engari ko te wairua i wētahi wā te mea me penapena, ka mutu me napinapi. E hoa, e mihi nui ana ki a koe, ā, ka mutu e mihi nui ana ki te kura, i tā rātou whakarangatira, ā, i tā tātou tamāhine anei kua riro atu nei, engari anei, ko koe. E kawe ana i ngā moemoeā, i ngā wawata, i ngā tūmanako, ā, me te mihi tonu ake ki a koe i tō māia, i tō manawanui. Hēni Brown, Hēni Te Mate Kōiwi, tēnā koe e te tuahine. Kia ora, tēnā koe.